E, nā ʻite, nā ʻō mai te ʻōna tā, ʻa faʻaroʻo noa roto i tōʻu fare. ʻA rōpū mai i tōʻu fare. Mai te hoʻi faʻahou mai ra te ʻōpuaraʻa purōmu Te Aranui, haʻamaitaʻihia e te faʻatere hau Jordy Chan nō tāna i vauvau atu i mua i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i teie pāpeʻepeʻe nei, tē ani nei te tāvana nō Paea te manaʻo o tōna nūnaʻa. ʻUa haere mai roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau, hiʻo atoʻa mai tātou, faʻaroʻo atoʻa mai rā tātou i te manaʻo o te ʻōpupu pāruru te mau rave ʻohipa CSTP Faʻaʻō, i au i te hepuraʻa ʻohipa i roto i te 140 e hinaʻarohia ra, ʻaita i monohia. Tē ani atoʻa nei tō te hau fenua e faʻaiti mai te parau te hepuraʻa o te mau rave ʻohipa i roto i te mau piha a te hau. Tuhaʻa o te hōrua i tā tātou e haʻafaufaʻa atoʻa mai teie pō, teie hoʻi ia tamaiti, Liam Shamkua, 10 matahiti, ʻaita nō te fenua nei, tē tataʻu atoʻa ra i te ara, tōna te parau e haʻafaufaʻahia i teie pō i roto i tā tātou tuhaʻa o te mau parau riʻi ʻāpī nō te tūʻaro, faʻaineinehia e tōna metua tāne. Terā mai, nā poro e hā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, mahana pae nō tā tātou veʻa Tahiti, ʻiritiraʻa i te reira hoʻi mai nā tātou i te tuhaʻa o te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, teie manaʻonaʻoraʻa e te uiuiraʻa atoʻa, mai roto mai te ʻōpupu e pāruru nei te mau rave ʻohipa, ʻoia hoʻi te CSTP Faʻaʻō, mau rave ʻohipa hoʻi rā i roto i te mau piha ʻohipa a te hau, i au i teie nei poroʻi i teie mahana nei, tē tītauhia ra, 140 rahiraʻa mau tiʻaraʻa ʻohipa i roto i teie nei mau pū, e tē nā ʻō atoʻa ra tō te hau fenua, ʻaita atoʻa i te hepuraʻa. Tei niʻa teie ʻōpupu i te uiuiraʻa i teie nei tumu parau, parau atoʻa rā o te oraraʻa o tō tātou nei fenua i te tuhaʻa o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, haʻapāpūraʻa hau, faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Mere Teato. 10 ʻāvaʻe tō te mau ʻōpupu i ʻore i faʻaʻite i tō rātou māuruuru ʻore i mua ra i te ʻohipa a te hau fenua i teie mahana nei, ʻaita roa atu rātou e māuruuru nei i mua i te ʻōpuaraʻa a te hau fenua e ʻore e mono i te mau tiʻaraʻa ʻohipa vata. I roto teie faʻanahoraʻa tā tātou, terā rave ʻohipa i roto te hau fenua, ʻua faʻataehia mai i roto i tā mātou rima, hōʻē ʻapi parau e faʻaʻore pauroahia te hepuraʻa taʻata. E, mea tano te reira nō te ʻimiraʻa e te faufaʻa, teie nei rā, mea nāfea paʻi e te ʻōpuaraʻa nō te ʻohipa tōtiare, e? E tae noa atu te feiā nō te raveraʻa te ʻohipa te ʻikipa, tae noa atu te feiā rave ʻohipa roto te ea. E mau paʻi te haere ra te tahi mau parau te retraite, e ʻite e tauihia tō rātou pāraeraʻa. Nō te faʻatere hau nō te tiʻaraʻa ʻohipa a te hau fenua e mea pāpū, eʻita te tereraʻa ʻohipa e fifihia i roto i te mau pū ʻohiparaʻa. E mau pārahiraʻa teie ʻaita te mau faʻatere i te hepu, te rāveʻa e tāpeʻa nō te faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa. Tē hinaʻaro nei au e tāmarū te peʻapeʻa o tō tātou nei mau feiā rave ʻohipa hoʻi rā, e te mau faʻatere ʻohipa, e te parau ra ia rātou e 140 noa pārahiraʻa e tītauhia ra e tāpeʻa, e aniraʻa ia rātou e hiʻo maitaʻi mai mai te peu. ʻIte tā rātou e nehenehe e haʻapae terā mau pārahiraʻa, e vaiihohia hoʻi ia nā rātou rā e faʻaʻite mai te faufaʻa mau o teie nei mau pārahiraʻa, e tiʻa ia vaiihohia nō te faʻatereraʻa maitaʻiraʻa o tā rātou pū ʻohipa. Te tahi fifi a te ʻōpupu e feruri nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tute. Te parau ra rātou i te tutehia. Teie nei rā, ʻua ʻite hoʻi tātou, nā mua, ʻua roaʻa ia tātou teie hōʻē niho te 112 miriā. Teie nei rā, mea paʻi e ʻimi tātou terā monihia. Roto te pūtē a te feiā moni. ʻA hōroʻa paʻi e te ʻohipa a te feiā veve. Reira tātou e monihia ai pauroa tātou. Te reira paʻi te manaʻo pāpū. Te fā, ʻoia hoʻi te tereraʻa o te mau pū ʻohipa a te hau, e riro ei teimaha i niʻa i te oraraʻa o tō tātou fenua e te mau taiʻete hoʻi rā. ʻIa riro rā tātou ei turu nō te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa. Nō reira, tītauhia ʻia hiʻo maitaʻi mai te mau vāhi nehenehe e faʻaiti mai te mau haʻamāuʻaraʻa, e nehenehe atoʻa e faʻaitoito tō tātou mau rave ʻohipa, ʻia riro hoʻi rātou ei turu i tō rātou nūnaʻa, e tāvini i tō rātou nūnaʻa. ʻIa au te pāpaʻi parau rahi a CSTPFO nō te faʻaʻīraʻa i te ʻāfata, e riro rā te faʻahoʻi a te fare turu utaʻa ʻia haere ʻoe i te taote, numerahia i niʻa i te faito 70 i niʻa i te 100, i te faʻatopahia i niʻa i te faito 60, haere roa 50 i niʻa i te 100, te auraʻa e maraʻa te tuhaʻa ʻaufauraʻa a te feiā maʻi. Terā mai, faʻaea atoʻa tātou i roto i te tuhaʻa o te ea, teie atoʻa parau ʻāpī nā tātou i au hoʻi ra i te maʻi dengue, te ʻāpaparaʻa o te maʻi, i au i te taiʻo o te 27 nō Novema, matahiti i maʻiri tātou, mau nūmera teie mai roto mai te pūraʻa, aupururaʻa i te ea, 16 tei maʻihia e maha tei tāpeʻa atoʻahia i te fare maʻi, huiraʻatira nō Tahiti, Moʻorea e ʻo Raʻiroa, teie e faʻaruru nei te maʻi, te auraʻa tē tītauhia ra ia tātou hoa here mā, te vai araraʻa i mua i teie maʻi e ʻitehia ra e te tino o tō tātou nei fenua. Taui roa tā tātou nei tumu parau, mai tāʻu atoʻa i haʻafaufaʻa na i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti, teie mau ʻutuāfare i roto ā i te fifi i au i teie nei ʻōpuaraʻa purōmu aranui e ʻitehia ra i teie nei tuhaʻa ʻāpatoʻa o te fenua Tahiti nei, te tumu atoʻa ia o te rururaʻa i te pāpeʻepeʻe nei i rotopū i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te faʻatere hau Jordy Chan, ʻo tei tītauhia i te hiʻo faʻahou i teie nei ʻōpuaraʻa, tā te faʻatere hau Chan i vauvau atu i mua i tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tē ani atoʻa ra i tōna tāvana i teie mahana nei, ʻia faʻanahohia te tahi uiuiraʻa manaʻo i tōna huiraʻatira nō Paea, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Esther Barrault-Gordet. Te ʻoti ā terā patu tīmā, Punaʻauia ʻō mai, Paea i ʻō nei, Papehue. Hōʻē aratiʻa tere vitiviti e vāvāhi i tōna oraraʻa, e ʻere i te māuiui nei nō Maori ʻāvae. Tē ora nei tōna ʻutuāfare i niʻa i teie fenua, hōʻē toma ono tā, hoʻihia mai e ana ʻua hau atu 40 matahiti. Tei niʻa noa rā hōʻē tuhaʻa i te purōmu Te Aranui. Nā rōpū mai tōʻu fare. E toe mai, mā vāhi i niʻa, e ʻo raro. E aha toro e niʻa i te mea i te DAF. Toro nā fea paʻi e, e faʻaruʻe noa i tō fenua, nā mea, i te fenua hinaʻaro, nā toro e, ʻia haʻapaʻo noa te ʻautu mātou, e aha mātou. Nā toro, ʻaita hinaʻaro, ʻaita hoʻo tō fenua. Tāpeʻa, mai te hinaʻaro tō tātou tō fenua e rave, ʻaita nā ra. Faʻaea noa, e tuahare, faʻatea, e tuahare faʻatea. I te fare manuhiti, ʻua tiʻa mai te faʻatere hau nō te vauvau i tāna ʻōpuaraʻa. Mai te purōmu haereraʻa piti, e ʻaura ia ʻua faʻanehenehe mai. E tere, mai Punaʻauia, tae atu Taravao. ʻUa faʻaiti atoʻahia mai te rahiraʻa ʻutuāfare tiʻavaruhia, nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 10 e tiʻavaruhia te taʻata. Te taʻatoʻaraʻa, ʻaita rātou i tae atu ra i te taime nō te fāriʻiraʻa i te reira, nō te mea, te rahiraʻa o te uiraʻa i uihia atu, ʻaita e pāhonoraʻa pāpū, ʻaita e pāhonoraʻa pāpū. I niʻa te rahiraʻa ʻutuāfare e faʻaāteahia, i niʻa i te moni faʻataʻahia nō te ʻōpuaraʻa. I niʻa hoʻi rā te rahiraʻa huiraʻatira e ō roto terā tāfifiraʻa, teie mau ʻutuāfare tāʻu e faʻaiti iho ra, nō reira ʻaita e faʻanahoraʻa pāpū. L'objectif de la démarche, c'est effectivement de consulter les communes. Te fā o teie fārereiraʻa, te fāfāraʻa ia i te manaʻo o te mau ʻoire i niʻa i teie ʻōpuaraʻa. ʻUa taui te tereraʻa purōmu, ʻua hiʻo faʻahouhia te mau paturaʻa e haʻafifi nei i te huiraʻatira. De certaines infrastructures qui étaient très impactantes pour la population. ʻAita hōʻē aʻe faʻaotiraʻa i ravehia i teie mahana, ʻaita i pāpū e aha te tāpura faufaʻa e faʻaʻohipahia nō teie ʻōpuaraʻa ʻāpī nō Te Aranui. Terā mai, haere atoʻa mai ra tātou i niʻa i teie atoʻa tuhaʻa purōmu hitiʻa o terā kilometera 43 ananahi mai te hora 12, e matara te tereraʻa pereʻoʻo i teie tuhaʻa, e tātuhaʻahia ra, i au hoʻi i te maororaʻa e toru hepetoma, e i au i te mau ʻohiparaʻa e toe ra i reira, ʻa teie te mau arataʻiraʻa ʻāpī Monirē, mahana piti e te mahana maha, ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo nō teie hoʻi mau ʻohiparaʻa i reira, hora 8:30 haere roa atu i te hora 3:30 i te taperaʻa mahana, te mahana toru e te mahana pae mai te hora 8:30, haere roa atu i te hora 11 e te ʻōpaniraʻa o te fauraʻo nā reira, nō te mau ʻohiparaʻa ia, 15 nō Māti, ʻua noho atoʻa ia te tereraʻa ʻohipa i reira, manaʻo ia o Maui Neri, raʻatira piha ʻohipa, uiuihia atu i te avatea nei e Vaitiare Nauta. E ʻua rave te mau rave ʻohipa, te boyer, te mau rave atoʻa, ʻia nehenehe e ʻiriti faʻahou terā purōmu, e ʻiriti ananahi i te avatea. E tāʻatoʻaraʻa, nō te mea tē haere noa ra te mau ʻohipa i niʻa i te mouʻa, e mea tano hoʻi ʻia tītauhia ʻia pāruru te mau pereʻoʻo e haere nei i niʻa i te purōmu. Tē vai ra te mau mōrī i te pō nō te faʻaara i te ataata o te vāhi, terā rā purōmu, i te taime, i te vāhi ʻua hitiʻa o terā, e ʻere noa i te vāhi nō te mouʻa, tē vai ra te mōrī ʻō. Terā mai nō te utaraʻa te tahi atoʻa parau huru rau nā tātou hōʻē ʻati purōmu tei tupu i teie pāpaʻi nei Huahine, hōʻē taureʻareʻa 28 matahiti ʻo tei faʻaruʻe roa mai, e ʻere ʻoia i te taʻata faʻahoro i taua fauraʻo ra, te taʻata faʻahoro ʻua pēpē atoʻa, te pereʻoʻo ʻua haere ia i niʻa i te tumu haʻari, te mauraʻa, hōʻē tītorotororaʻa ʻo tei ravehia e te mau mūtoʻi ia Farāni, i niʻa i te tupuraʻa o te ʻati purōmu, ʻutuāfare ʻati fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. Haere mai tātou i roto i te tuhaʻa o tā tātou nei ʻapi tūʻaro, teie hoʻi ia hoeraʻa nā tātou, tā tātou i ʻite na te roaraʻa o teie hepetoma nei, i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, ananahi te tuhaʻa hopeʻa, i teie mahana nei, ʻua faʻaʻite mai ia te mau ʻaito i tō rātou pūai haʻapāpūraʻa huru atu, Davidson Bennett. Terā, Mata, tō te ao māʻohi, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha kura ora. Nō oti noa mai ra teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i ʻō nei i Avatoru nei, i Raʻiroa nei, te maharaʻa ia o te mahana tataʻuraʻa, te Air Tahiti Raʻiroa Hōrue. ʻUa haʻamata mātou i te poʻipoʻi nei i te hora 7, nā roto ia i te mau tītiʻaraʻa hopeʻa, hau te mau tuhaʻa hopeʻa tupu ai te mahana nō ananahi. Tītiʻaraʻa hopeʻa a te mau vahine, te mau tāne, tae noa atu ia i te mau taureʻa. Mea haʻihaʻi ia te mau ʻare i te poʻipoʻi nei, tae roa ia i teie nei avatea nei, ʻua ō atoʻa mai ia teie nei mau ʻōpape, e faʻatāfifi i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, ʻātīrā rā, i te pae heihei, i te hora 3:30, tae roa i te hora 4, i maitaʻi mai ai te mau ʻare. ʻOru mai nei te mau ʻare, e tae roa i te tahi faito 2 mētera i te teitei. Haʻaviti mau ā te mau ʻare i teie nei hopeʻa mahana i teie nei heihei nei. Tei pāpū, ʻua tupu maitaʻi te mau tītiʻaraʻa, ananahi ia te mau tuhaʻa hopeʻa, ʻa tupu hope roa atu ai, mai te hora 7:30 i te poʻipoʻi, ananahi poʻipoʻi, e nehenehe tātou e fānaʻo mai i teie nei mau tuhaʻa hopeʻa i niʻa i te ʻapi Facebook, i te atoʻa ra i te ʻapi YouTube, e te natirara a Tahiti Nui Télévision, e tae noa atu ia i tā tātou nei ʻāfata teata. Ananahi poʻipoʻi ia tātou fārerei faʻahou ai, Davidson Bennett, mai Avatoru nei Raʻiroa, nā Tahiti Nui Télévision. Mai, māuruuru maitaʻi Davidson, i roto ā tātou i te tuhaʻa o te hōrue, tāpaʻo maitaʻi i teie nei iʻoa i te mea, ananahi, e riro ʻoia ei ʻaito atoʻa nō tō tātou nei fenua, tōna iʻoa, ʻoia hoʻi Liam Shamkoa, 10 matahiti, maraʻa mai ra i roto i te tuhaʻa o te hōrue, tē tataʻu nei i te fenua nei, tē tataʻu atoʻa ra ʻoia i te ara, arataʻihia ʻoia i tōna metua tāne haʻapāpūraʻa huru atu nō teie pō, faʻaineinehia mai Juliano Tautu e ʻo Andy Ebb. ʻŌpuaraʻa raʻi tahi, ʻoia hoʻi te metua tāne o Liam, te tururaʻa e te ʻāpeʻe pāpūraʻa i tāna tamaiti i roto i te ʻohipa hōrue. ʻIa tae ʻoia i niʻa i te hōʻē faito teitei. Essayer de le pousser le plus loin possible. Tē nā ʻō nei ʻo Raʻi Tahi, e tāmata vau i tūraʻi iāna i te hōʻē vāhi ātea. Terā rā, tē vai ra tōʻu ʻōtiʻa, e mai te peu tē vai ra te taʻata e nehenehe e tauturu mai, nō te faʻaineineraʻa iāna, tāʻu ia i tīaʻi ra. Ce sera la bienvenue, il y a beaucoup de choses à apprendre et ça s'arrête jamais, tous les jours, hein. Inaha, mea rahi te ʻohipa i haʻapiʻi, ʻaita e hoperaʻa, e mātaʻitaʻi atoʻa vau i te mau ʻaito hōrue nō te fenua nei, tō te ara hoʻi, ʻapo mai te mau haʻapiʻiraʻa nō roto ia rātou, tē vai ra hoʻi te faito WSL, pinepine māua e hiʻo i te mau tataʻuraʻa, e ʻapo mai i taua mau haʻapiʻiraʻa ra. Et on apprend énormément. I teie mahana, 10 matahiti tō Liam, e hau riʻi i te 6 matahiti tōna māʻitiraʻa i te hōrue, e tē haʻamanaʻo ra ʻoia i te ʻōmuaraʻa. Oui, je me souviens, j'avais 2. ʻOia mau, tē haʻamanaʻo ra vau, e 2 tōʻu matahiti, nā tōʻu pāpā i tūraʻi iāʻu i te ʻōtuʻe nō Matavai nā niʻa i tōʻu ʻiri faʻaheʻe, e nā tōʻu metua vahine tāviri i te hōhoʻa, e tūraʻi atoʻa iāʻu i te vāhi hohonu. Elle me relançait pour aller au fond. E mai te mau metua atoʻa, ʻaita atu e hinaʻaro, tūraʻi te tamariʻi i roto i te tūʻaro, ʻia ʻore tōna ʻēʻa ʻia hahi. Oui, effectivement, il ne faut pas déraper, mais surtout lui donner un objectif. ʻOia mau, ʻeiaha ʻoia ʻia hahi, hōroʻa atoʻa ra iāna i te hōʻē fā, e hiʻoraʻa teie tāʻu e hinaʻaro ra e hōroʻa iāna, mai te peu e faʻaitoito ʻōna, e manuia ʻoia. Il y aura des résultats. Tē pāpū i teie mahana, ʻua tae ʻo Liam i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi, maoti te turu a tōna iho metua tāne, e tiʻaraʻa maitaʻi atoʻa tōna i roto i te mau tataʻuraʻa i te fenua nei. Pour ce début d'année 2024, j'ai pu remporter la première teen et voilà. ʻUa ōna ʻo Liam i roto e toru tataʻuraʻa i te ara, hōʻē i te fenua Marota, te tahi i te fenua ʻAuteraria, e hōʻē i te fenua Farāni, e ʻaita atu tāna ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi, tūraʻi ai tōna ʻite, tōna ʻaravihi i mua, i roto i teie tūʻaro, te hōrue. Terā mai i roto noa tātou i te tūʻaru, haere rā tātou i te fenua tuhaʻa hoa ra Dubai, tō te iho i haruraʻa ʻauʻa o te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, tuʻeraʻa mātāmua Irania Peretita, 10 miniti toe, hora 4 i te ʻāʻahiata, ananahi poʻipoʻi te tuʻeraʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, Peretiria, Irania, haere mai te piti o te tuʻeraʻa, i roto pū ia Italia, Bielorussie, hora 5 e te ʻāfa, hoa here mā, tuʻeraʻa o tā tātou e mātaʻitaʻi atu i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, ia Tino TV. Haere mai tātou i te pātoʻa o te faufaʻa tumu tā tātou atoʻa e hiʻo mai te ruʻi, taʻa ʻē noa atu i te parau te hīmene, tāʻiriraʻa i te ʻukulele, te raraʻa, te haʻapiʻiraʻa o te reo, te raʻi Lilin, ʻoia atoʻa e ʻōpere nei, hōroʻa atoʻa nei te haʻapiʻiraʻa, piri te 40 rahiraʻa taʻata o tāna i haʻapiʻi nei i teie mahana nei, tumu parau faʻaineinehia mai Jessica Doucet. Tāna nīʻau i te tipi naʻinaʻi tē haʻamata nei ʻo Lilin i tāna ʻohipa raraʻa. I te roaraʻa e hōʻē hora i haʻapiʻi ʻoia i nā hoani e toru nō teie mahana i te hāmani i te tau poʻo nīʻau, ʻohipa mātauhia hoʻi teie ʻaita i maoro roa, tē matara mai nei te hōhoʻa. E mea faufaʻa teie haʻapiʻiraʻa nōʻu, nō te mea i roto i tō tātou nei mau fenua, tē tere mai, tē faʻaʻohipahia nei nā tātou te ʻohipa o te pae rātere, ā? E tē vai ra te mau rātere, tae noa atu i te mau popaʻa e ora nei ʻō nei, tē hiaʻai nei rātou ʻia ʻite i tō tātou mau hīroʻa tumu, e te mau huru oraraʻa atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, i niʻa i tō tātou nei fenua. E ʻere anaʻe teie te ʻohipa i haʻapiʻihia e Lilin. Maoti tāna pātana taʻata haʻapiʻi i te peu tumu, tē hōroʻa atoʻa nei ʻoia i tōna ʻite i te pae nō te ʻori, te reo, e te faʻataʻi ʻukulele. E mau haʻapiʻiraʻa anirahihia i te mau hoani. Tāʻu mau hoani, e parau popaʻa ia. Tē vai ra te tamariʻi, tē vai ra te mau feiā paʻari. Te mau popaʻa e ora nei ʻō nei? Te mau popaʻa e ora nei ʻō nei Uturoa. E te mau haʻapiʻiraʻa e anirahihia ʻō nei, terā hoʻi ia te pae ʻau o te ʻukulele, haʻapiʻiraʻa ʻukulele, e tae noa atu te haʻapiʻiraʻa rimaʻī. Rātere nō te fenua Farāni mai, ʻua hinaʻaro ʻo Aline e haʻapiʻi i te hau nei, ʻua riro te mau haʻapiʻiraʻa a Lilin, taʻata tumu nō te fenua nei, ei faufaʻa. Ça fait partie de la tradition. Nō roto mai i te peu tumu māʻohi te hau nei raʻa. Tei roto vau i te tau faʻafaʻaearaʻa, e mai te peu hinaʻaro ʻoe e ʻite i te peu tumu, mea nehenehe te mau roto, te taha one, e mea au atoʻa iho ā e fātata i te taʻata nō ʻō nei. Teie te reo tē ʻaitaui atoʻa i te nūnaʻa, mā te haʻapiʻi te mau ʻohipa rau. Et apprendre des choses. Rahi te aniraʻa, 40 taʻata e haere tāmau nei i te mau haʻapiʻiraʻa, i teie mau mahana i muri nei e ō atoʻa mai te parau nō te tāʻiri pahū e te tōʻere. Terā mai, hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai teie parau ʻāpī atoʻa nā tātou, mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva faʻaararaʻa atoʻa ra, nō te ʻūreʻareʻa nō te vero uira i Tahiti Moʻorea, tē ʻua pūai atoʻa ra i te tuhaʻa pae toʻoʻa o te rā, nō reira tātou e poroʻi ra i tāua te nūnaʻa te vaiararaʻa, i mua i te reira i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma nei. I niʻa i teie tumu parau, hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma. Emma Mathieu, mai ʻō nei atu, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha maitaʻi ia tātou parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.